أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьу, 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 Аллагь. Иншааллагь, бугюн таныш боларбыз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Маликни уланы Каъб. Каъб ибни Малик деп айта арапча. Бу асгьаба Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюеген, Расулуллагь да муну сюеген асгьаба болгъан. Оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче кёп къазаватларда ортакъчылыкъ этген. Бадр къазаватдан да ва Табук къазаватдан да къайры, къалгъан къазаватларда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан ортакъчылыкъ этген асгьаба. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны булар шаир асгьабалары болгъан, шоланы бириси болгъан бу Каъб ибни Малик де. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа макътап шиърулар айтагъан, булай бек пасигь тили булангъы асгьаба болгъан Каъб ибни Малик. Гьали бу мен айтажакъ гьадис, бу Бухариде геле бу гьадис, Муслимде де геле бу гьадис, токъташгъан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Каъб ибни Малик оьзюне болгъан ишни гьакъындан хабарлай. Бу узун гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам обычно бир къазаватгъа чыгъа буса, ай бу, орусча айтгъанда да, давну стратегиясы бола чы да, давну, къазаватны этеген заманда харт деп любой затны этип къоймайлы, гьар бир стратегический гьали бир моментлери бола. Ону йимик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам бир ерге къазаватгъа бара буса, заранее айтмай болгъан, заранее билдирмей болгъан. Къайсы якъгъа барагъанын айтмай болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Уже чыгъагъан заманда шу якъгъа барып чыгъабыз деп чыгъа болгъан. Яда буса бирлерде болгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу якъгъа барып барабыз деп бир якъгъа гёрсетип, гетегенде башгъа якъгъа гете болгъан. Бирлерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьатта бир якъгъа барып чыгъып, Мадинадан арек болгъан заманда, адамлар гёрмейген болгъан заманда ёлун алышдырып, башгъа якъгъа барып гете болгъан. Ай, нечик де Мадинаны ичинде, шагьарда кёп мунафикълер бар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймейгенлер бар, душмангъа къая барагъанны билдиртсе, ай, этме сюеген оьзюню ойларын бузар деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай бара болгъан къазаватгъа барагъанда. Амма бу къазават Табук къазават болгъан бек исси вакъти. Ва бек йыракъда болгъан, йыракъгъа барма тарыкъ болгъан. Ону учун Расулуллагь асгьабалагъа заранее билдирген, къая баражакъбыз, Табукъгъа баражакъбыз деп айтгъан. Ва гьазирлигигизни гёрюгюз деп айтгъан. Ва мундан алда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къазаватлагъа чыкъмагъа борч этмей болгъан буса да бары халкъгъа, бу къазаватгъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да асгьабалагъа чыкъмагъа буюргъан, узрусу болса тюгюл эсе. Ай, къазават этип болмайлы, осал болуп, яда бир башгъа бир серьёзный бир узрусу болса тюгюл эсе причинасы. Дагъы ёкъ эсе, бир адам да къалмай бар халкъ чыкъсын къазаватгъа деген Расулуллагь. Ай, бусурманлар Расулуллагьны айтгъанын этип, тынглап, онгарылма башлагъан, заранее атын алмагъа, тюесин алмай, ёкъ буса сатып алмагъа, ва дав савутлары ёкъ буса къылычын, башгъа затын, ашын, сувун дегенлей, гьар затын сапаргъа, йыракъ сапаргъа чыкъмакъ учун гьазирлигин гёрмеге, давгъа, къазаватгъа бармакъ учун гьазирлигин гёрмеге шулай онгарылма башлагъан. Кёп бусурманлар болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче бу къазаватгъа чыкъмагъа онгарылгъан. Каъб ибни Малик айта: «Мен де, – деп айта, – шо къазаватгъа чыкъмагъа мени де ниятым бар эди», – деп айта. Гьали энди эртен болгъанда барып базаргъа тарыкъ герегимни алып онгарарман деп айтып, эртен болгъан заманда чыкъдым деп айта уьйден. Шолай айлана туруп савлум гетип къалды, амма тарыкъ затны чы алмадым, гьазирлигимни гёрмедим деп айта шо. Гьали эндиги тангала онгарарман олай буса деп айтып, тангалагъа къойдум деп айта. Тангала болгъан заманда да шо кюйюнде, амма ният болса да, бармайман деп айтагъан ният ёкъ, болса да гьазирлигин гёрмеген бугюн де. Шолай тангала, тангала деп айтып соза туруп, Расулуллагь буюруп, асгьабалар булан ёлгъа чыгъа. Бу Каъб ибн Малик бары да бусурманлар булан, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам булан бирче чыкъмай. Бу айта: «Валлагь, гьали энни гиччи тангаласына мен точно барып, базаргъа тарыкъ герегини бары да затын да алып, Расулуллагь гетсе де, артындан етишермен алгъасап», — деп айта. Тангаласына шо кюйюнде бу бир зат да алмай. Сонг бирдагъы гьатта бу айта: «Мени оюма гелген эди, — деп айта, — бир зат да гьазирлигим ёкъ буса да, муну тюеси болгъан. Шо тюеме де минип гетип къаламан, бир зат да гьазирлигим болмаса да, артындан тюшюп, я лайтани фаалту, — деп айта, — адарчы этген буса эдим шолай», — деп айта. Шолай да этмеген. Ай, кёп заман гетип, уже артындан да етишип болмайгъан кюйде бек йыракъгъа гетип, Пайхаммар алейгьиссалам да, асгьабалар да, бу Каъб ибн Малик бу къазаватгъа барып болмай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, бу айта, гетген заманда, ай, Мадина шагьарны ичине чыкъгъан заманда, деп айта, Пайхаммар алейгьиссалам, бусурманлар гетип, базарда, гьар ерде айланагъанда къарайман, деп айта, шо оьзюгер ачыкъ бир мунафикълер, яда буса яшлар, бир къартлар, осаллар, къазаватгъа барып болмайгъан шолайлар къалса тюгюл эсе, дагъы гьеч адам да къалмагъан эди, деп айта. Юрегиме бек пашманлыкъ тийди, деп айта. Менден къайры бир мунафикъ болуп, осал адам болса тюгюл эсе, баягъы бу гьали жагьил вакътиси муну. Бек пашман болдум, деп айта. Дагъы гьеч адам бар гьакъ гетип къалгъан, мен къалып къалгъанман, деп айтып, юреги булан къыйналгъан бу Каъб ибн Малик. Расулуллагь да муну ахтармагъа ёлну узагъына, Табукгъа етишген заманда, Табукда ахтаргъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам муну, «Ма фаала Каъб?» деген асгьабалагъа. «Не болду? Каъб къайда, гёрюнмей», — деп айта. «Не этди Каъб?» — деп айта. О заманда Бану Саламат деп айтагъан тухумдан бир адам айта: «Я Расулаллагь, хабасагьу бурдагьу ва назаругьу фи итфайгьи», — деп айта. Я ону уьстюне бир халат токътатды, ай, бир оьзюнден бир базынмакълыгъы, оьктемлиги токътатды ону, о саялы чыгъып болмады, деп айта. О заманда Муаз бин Жабал муну ягъын тутуп айта: «Валлагь, сен арив айтмадынг», — деп айта бугъар. «Валлагьи, я Расулаллагь, ма алимна алайгьи илла хайран». «Валлагьи, я Расулаллагь, биз о Каъбны яхшы ягъындан билебиз. Дагъы ягъындан билмейбиз. Яхшы адам о, бир узрусу болгъандыр», — деп айта. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир зат да айтмагъан. Сонг бу Каъб хабарлай: Расулуллагь бусурман аскер булан къайтара, Табукдан къайта деп айтып хабар эшитген заманда, мен ойлашма башладым, деп айта. Гьали Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелгенде, чыкъмагъанлагъа буйругъу бар эди да, «Чыгъыгъыз барыкъгъа», — деген. Соражакъ Расулуллагь, чыкъмай къалгъанлагъа: «Неге чыкъмадыгъыз?» — деп айтып. Гьа, Расулуллагь магъа сорагъан заманда, не айтайым экен мен, не узру гелтирейим гьали деп айтып, ойлашма башладым, деп айта. Гьатта оюма ялгъанлар да геле, деп айта. Ялгъан къуруп, Расулуллагьгъа айтып къутуларман деп айтып шолай. Амма Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда, деп айта Каъб, шо ойлар бары да тайып, гьали эндиги мен гертини айтаман деп айтып токъташдым, деп айта Каъб ибн Малик. Расулуллагь адаты, сапардан гелген заманда биринчи межитге бара болгъан. Межитге барып, эки ракаат намаз къылып, сонг бара болгъан уьюне. Бу сапардан къайтгъанда да, къазаватдан, гьар заманда этеген йимик, межитге барып, Пайхаммар алейгьиссалам эки ракаат намаз да къылып, онда олтургъан, дёрт де ягъында бирдагъы асгьабалар да. Шо гелмейли, шагьарда къалгъан, Мадинада гелмей къалгъан адамлар, кёбюсю мунафикълер, 80 нече адам болгъан. Булар аста-аста гьариси гелип-гелип, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа ялгъан айтып, узруларын гелтирме башлагъан. Гьатта ант эте болгъан Аллагь булан. Ялгъан айтып. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам буланы айтгъан сёзюне гёре, загьирге гёре, буланы сёзюн къабул этген. Гьатта булар саялы Аллагьдан гечмекни де тилеген. «Вастагъфара лагьум», — деп айта. Аллагь, геч къой булардан деп айтып, бу гелмей къалгъанлар саялыгъа, Расулуллагьгъа тынгламагъанлар саялыгъа Аллагьдан гечмекни де тилеген. Амма юрегиндеги затны Аллагьгъа тапшургъан Пайхаммар алайгьиссалам. Ялгъан айтамса, Аллагь чечер ону деп айтып. Каъб айта, шо вакътиде мен де бардым деп айта. Расулуллагьны гёрюп салам берген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам иржайды деп айта, ачувлу къайдада. Ай, бетинде ачувлукъну гёрдюм деп айта. Айтды деп айта, таала, гел мунда деп айтды. Мен юрюп барып, Пайхаммар алайгьиссаламны алдында олтурдум деп айта. О заманда Расулуллагь айтды деп айта, ма халлафака, алам такун къад ибтаъта загьрак. Неге артда къалдынг, неге чыкъмадынг? Ай, сени минме тюенг, атынг ёкъму эди дагъы деп айтып сорады деп айта. О заманда мен айтдым деп айта. Бар эди, я Расулаллагь. Ай, мундан алда болмагъан буса да, мунда гьатта эки тюем бар эди деп айта, минип чыгъып болагъан кюйде къазаватгъа. Я Расулаллагь, деп айтгъан, эгер гьали мен сени алдынгда олтурмайлы, дюньяда, савлай дюньяда сенден къайры гьеч башгъа адамны алдына олтургъан болгъан бусам, не пача болса да, ким болса да, мен шогъар бир ялгъан айтып, не айтып буса да узру гелтирип, мен къутулуп болажакъ эдим деп айта. Ай, мени шолай тилим бар. Башында айтып гетген кепде, пасигь адам болгъан, шиърулар къурагъан адам болгъан, арив сёйлеп бажарагъан адам болгъан. Гьали биз орусча айтагъанда йимик, подвешенный язык дей, шону йимик бир арив сёйлеп, къаян да чыгъып болагъан адам болгъан бу асгьаба. Шолай не узру гелтирип буса да чыгъаражакъ эдим. Амма мен сени алдынгда олтургъанман, сагъа ялгъан айтып болмайман деп айта, я Расулаллагь. Сагъа ялгъан айтсам, Аллагьны ачуву чыгъажакъ магъа, ондан къоркъаман мен деп айтгъан. Я Расулаллагь, гьеч мени узрум ёкъ эди деп айта. Герти айтмакъ булан, амма мен умут этемен деп айта, Аллагь мени гечер деп айта. Герти айтгъан саялы. Менден гьеч енгил адам да ёкъ эди деп айта. Мени къувватым да бар эди, гючюм де бар эди. Минме затым да бар эди. Амма узрум ёкъ эди деп айта, мени къалып къалмакъгъа чыкъмайлы. О заманда Расулуллагь айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Амма гьаза факъад садакъа, факъум гьатта якъзияллагьу фика». Амма бу адамны айтсакъ, бу адам герти айта деген. Аллагь чечгенчеге гьукмунгну сен барып тур дей, муну йибере. Сонг бу бирдагъы адамлар гелип магъа айтма башлай деп айта: «Валлагь, сен неге ялгъан айтып къутулуп къалмадынг? Башгъа адамлар йимик, Пайхаммар алайгьиссалам олардан да гечмекни тиледи чи, сенден де шолай гечмекни тилежек эди. Ялгъан айтсанг да, Аллагь сени гечип къояжакъ эди, Пайхаммар тилеген саялы. Я, къутулуп къалгъанмысан узру гелтирип», — деп айтып, гьариси, гьариси айтма башлай деп айта. Гьатта мени оюма гелме де, къайтара къайтып айтып къоярым экен деп айтып, айтып къояйым экен деп айтып, оюма да гелди деп айта, сорадым деп айта. Шулай мени йимик, шулай герти айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолагъа да шулай йиберген, гьатта Аллагь чечгенче барып тур деп йиберген гьеч дагъы адам бармы деп айтып сорадым деп айта. Бар, эки адам бар дагъы да деп айтды деп айта. Мурарат ибну Рабиъ ал-Амри, Гьилал бин Умайят ал-Вакъифи деп айтагъан бир дагъы эки адам бар деген. Валлагь, гьали мен къайтмасман деп айтып токъташдым деп айта. Бу эки де адам да салигь адам, яхшы адамлар, Бадр къазаватда да ортакъчылыкъ этген, оьзлерден уьлгю алар йимик яхшы адамлар эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюра бары да асгьабалагъа, бары да бусурманлагъа: «Уьч де адам булан сёйлемегиз», — деп айта. Гьатта Аллагьу Таала гьукму чечгенчеге шу уьч де асгьабаны ишини гьакъындан. «Сёйлемегиз, бир ишде тутмагъыз, бир арада тутмагъыз», — деп айтып буюра. Бу айта, о эки де мени ёлдашым уллу адамлар эди деп айта. Уьюне де гирип, уьюнде къалып, бир ерге де чыкъмайлы, йылай туруп, тавба эте туруп, уьюнде къалды деп айта. Амма мен жагьил эдим деп айта, уьчюбюзню де арабызда. Мен базаргъа чыгъа эдим деп айта. Межитге Расулуллагь булан бирче намаз къылмагъа, жамаат намазлагъа чыгъа эдим мен деп айта. Базаргъа чыкъсам, бирев де мени булан да сёйлемей эди деп айта. Межитге баргъан заманда намаз къылмагъа деп айтып, токътагъан заманда, ай, къырындан гёзлерим булан Расулуллагьгъа къарай эдим деп айта. Гёре эдим Пайхаммар алайгьиссалам магъа къарайгъанны, амма бурулсам, Пайхаммар алайгьиссалам менден бетин бура эди деп айта. Къырыйына барып иш этип, бираз ювукъ барып намаз къыла эдим деп айта. Къырыйында токътап, бираз йыракъдан салам бере эдим деп айта. Пайхаммар алейгьиссаламны авзуна къарайым, я авзу тербендими экен, магъа салам къайтардымы экен салам деп айтып, авзу тербендими экен деп айтып ойлаша эдим деп айта. Гьатта шулай бек эркин дюнья магъа тар болуп тура эди деп айта, бу асгьаб айта. Мени зукъарым бар эди деп айта, бек магъа ювукъ, Абу Къатадат деп айтагъан, бек булай къардаш да, къурдаш да, бек къатты, бек ювукъ, бир-бирибизни Аллагь учун сюеген. Ону бавуну чырына да минип, чырындан табаракъ уьстюне атылып чыгъып, ону ягъына бардым деп айта. Мен бугъар салам бердим деп айта. Къарагъыз, къардашлар, бу не зат жавап бере? «فوالله ما رد علي السلام». Валлагьи, ант этип айта, магъа салам да къайтармады деп айта. Къара, асгьабаланы Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны буйругъун юрютеген къайдасы. Ким болуп къалса да, Расулуллагь айтгъан, сёйлемегиз деп айтгъан. Битди. Закон. «فوالله», ант этип айта, магъа салам да къайтармады деп айта. «أنشدك بالله هل تعلمني أحب الله ورسوله». Аллагьны арагъа салып сагъа тилеймен. Сен билесен чи мен Аллагьны да, элчисин де сюегенни деп айта. Пыс бир зат да айтма. Эки-уьч керен айтдым деп айта. «الله ورسوله أعلم». Шу жавапны бер, дагъы бир зат да айтма деп айта. Аллагь да, элчиси де бек биле. Дагъы бир зат да айтма деп айта. Бек дагъы да пашман болуп гетдим муну ягъындан деп айта. Шу вакътиде мен гёрдюм бир адамны базарда деп айта, Шамдан Мадинагъа севдюгерге гелген, мени ахтара туруп, излей деп айта. Асгьабалагъа, башгъалагъа мени атымны айтып излеп, олар магъа гёрсетип, мени ягъыма гелди деп айта. Мени ягъыма гелип, Гъассан деп айтагъан бир ерни пачасы кагъыз берди магъа деп айта. О кагъызда маънасы общий: «Биз эшитдик, сени къурдашынг, ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, сени булан яман, сагъа яман этегенни, сени абурсуз этип турагъанны биз эшитип турабыз. Сен олай затгъа тийишли тюгюлсен. Къой ону, гел бизин ягъыбызгъа, биз этебиз сагъа тийишли абурну», — деп айта. Ай, шо маъна булан язгъан кагъыз. Бу кагъыз да энни магъа уллу сынавдур деп айтып, алып кагъызны печге ташлап яллата отгъа. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ягъындан бир адам гелип бугъар айта, бир дагъы уьстевюне къоша тура, 40 гюн гетди шулай деп айта. 40 гюн шу кюйюнде тургъан. Бирев де сёйлемей, бир зат да этмей, как гьалиги заманда бойкот деп айта, шону йимик, бар халкъ как бойкот объявить эте, уьч де адам бар. Шо кюйюнде 40 гюн гетген. 40 гюнден сонг Пайхаммар алайгьиссаламны элчиси адам гелип айта: «Расулуллагь сизге буюра, сиз къатынларыгъыздан да айрылсын», — деп айтып, деп айта. Бу айта: «Биз талакъ салып, гебинин бузуп айрылайыкъмы, яда нечик этейик?» «Ёкъ, — деп айта, — гебинин бузуп айрылма тарыкъ тюгюл, айрыча яшагъыз, айрыча туругъуз», — деп айта. О заманда мен къатынымны йибердим деп айта ата-анасыны ожагъына. Бириси Гьилал бин Умайят деп айтагъан асгьабаны къатыны Расулуллагьгъа барып айтгъан: «Я Расулаллагь, мени эрим уллу гиши, бизин къуллукъчубуз да ёкъ. Огъар къуллукъ этмеге тарыкъ бола. Ярай буса, ихтияр берсенг, къалар эдим», — деп айта. Эримни ягъында къуллукъ этип. Расулуллагь бугъар ихтияр бере, къуллукъ этмеге тийишли экенге. Муну эшитип, бу Каъб ибн Маликни къатыны деп айта: «Я, огъар да ихтияр берди чи, сен не тилесенг Расулуллагьгъа?» — деп айта. «Валлагьи, тилемесмен», — деп айта бу адам. «Мен не деп айтайым, мен чи жагьилмен», — деп айта. Шу кюйюнде гете бир дагъы 10 гюн. Общий 50 гюн. 50 гюн гетип, эртенине эртен намаз къылгъандан сонг, уьюмню къатысыны уьстюнде заманда олтуруп турагъанда деп айта, бир адамны тавушун эшитдим деп айта, Салъ деп айтагъан Мадинада тавну уьстюне минип къычырагъан бир адамны тавушун эшитдим деп айта. «Я Каъб ибн Малик, абшир! Гьей Каъб ибн Малик, сююн!» — деп айтып, шу тавушун эшитдим деп айта. Бу тавушну эшитген заманда Аллагьгъа йыгъылып сужда этдим деп айта. Аллагьгъа макътавлар да этип, билдим деп айта, Аллагьу Таала бу ишни бизден ачгъанны, бу къыйынлыкъны. Расулуллагь билдирди, Аллагьу Таала сизин товбагъызны къабул этди деп айтды. Бек сююнген булар. Гьатта башгъа асгьабалар да сююнген. Бу уьч де асгьабагъа талпа-талпа болуп асгьабалар барып къутлама башлагъан. Къутлама башлагъан Аллагьу Таала тавбасын къабул этгенге. Каъб бин Малик айта, шо тавгъа минип къычыргъан адамны магъа сююнч берип, мен Расулуллагьны янына баргъан заманда, шону гёрген заманда сююнмекликден уьстюмдеги опуракъны чечип бердим шогъар деп айта. Валлагьи, мени шо вакътиде дагъы гьеч опурагъым да ёкъ эди, башгъа адамдан алдым деп айта опуракъ. О заманда Расулуллагьны янына бардым, межитде асгьабалар булан олтуруп турагъан заманда, асгьабаланы арасында Талхат бин Убайдиллагь деген асгьаба мени гёрген заманда туруп, алгъасап гелип, мени къолумну да алып, мени де къутлады деп айта. Аллагь сизин тавбагъызны къабул этди, къутлайман деп айтып, къутлады деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёрдюм деп айта, бети толгъан ай йимик ярыкъ берип сююнмекликден. «Абшир би хайри явмин марра алайка мунзу валадатка уммука». Анангдан тувгъандан берли лап да сагъа яхшы гюнюнгден сююн деп айтды дей магъа Расулуллагь. Мен сорадым деп айта: «Сени ягъынгданмы, я Расулаллагь, яда Аллагь янынданмы бу хабар?» — деп айта. «Бал мин индиллагь, Аллагь янындан», — деп айтды деп айта Расулуллагь. Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген. Бу Каъб ибн Маликге де, эки де ёлдаш, уьч де адамны гьакъындан Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген, буланы тавбасын къабул этмекни гьакъындан. Бисмиллагьир рагьманир рагьим. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. Деп айтып, маънасы муну, ай, шу уьч де адамны гьакъындан Аллагьу Таала шу тавбасын къабул этгенни гьакъындан, шолагъа къыйын болуп турагъан заманда, эркин ер тар болуп турагъан заманда, дагъы сыйынма Аллагьдан къайры гьеч зат ёкъ экенни, шолай къыйынлыкъ заманда Аллагьу Таала шоланы тавбасын къабул этгенни билдирип, Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген. Амма шу мунафикълени гьакъындан да Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген. Шолар сагъа ялгъан айтып, ант этип ялгъан айтажакъ. Шо адамлар жагьаннем агьлюлер, шолар фасикълар деп айтып, оланы гьакъындан да Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген. Каъб ибн Малик айта, шу болгъан иш деп айта, лап да магъа бир уллу сынав эди деп айта, Аллагьу Таала мени сынагъан герти сёз булан, герти сёз булан. Шондан берли ялгъан айтмакъ къаягъы затдыр деп айта бу Каъб. Ялгъан айтмагъа ойлашма да ойлашмай эдим дагъы деп айта. Ва оьлгенчеге де шолай болажакъман деп умут этемен деп айта. Каъб ибн Малик шолай айта бу гьадисде эсгерегенде. Шолай шу къысгъача бир историясы да Каъб ибн Маликни болгъан. Аллагьу Таала бир асгьабаны бир нече шулай сынагъан да. Сынагъаны Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъанын этмей чыкъгъангъа сынавгъа тюшген. Амма герти айтгъан саялыгъа, нече къыйын боламса да, къыйынлыгъына къарамайлы, Аллагьу Таала оьзюню гьакъындан Къуран аят тюшюрюп, дагъыдан да уллу сююнч берген бу асгьабагъа. Шолай бу, озокъда, бу гьадисден биз кёп зат англама болабыз, кёп уллу гьикматлар англама болабыз. Лап да уллу пайда биз бу гьадисден алма болагъан гертилик. Тюз сёз деп айтагъан зат. Нечакъы къыйын буса да, нечакъы аччы буса да, тюз сёз деп айтагъан зат. Ялгъанны къоймакъ деп айтагъан зат. Расулуллагь, биз билебиз чи, гьатта масхарагъа да ялгъан айтмай болгъан деп айта. Гьали бизде кёп бола, ялгъан айтмакъны бир енгил гёрюп къоя. Гьатта бир затдан къутулмакъ учун да, яда масхара этип де ялгъан айтылына, нечик де ялгъан айта, шу ялгъан деп айтагъан затны, шону гюнагьын бир енгил гёрюп, не ерде де ялгъан айтып къойма бола, а шону шу бир ойлашма да ойлашмайды. Амма ону гьакъындан кёп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дагъы да гьадислери бар ялгъанны гьакъындан. Масала учун, оланы бириси, «Ас-сидкъу», гертилик деп айта Расулуллагь, «ягьди илал бирри», яхшылыкъгъа элтер деп айта. «Вал бирру ягьди илал жанна», а яхшылыкъ буса женнетге элте деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Адам деп айта, герти айта туруп таймас деп айта. Ай, даим герти айтып турса, Аллагьны алдында сыддыкъ, гертичи деп айтып язылар деп айта. Шо кюйюнде «ал-кизбу», ялгъан деп айта, «ягьди», элте деп айта, яман затгъа элте деп айта. Яманлыкъ жагьаннемге элте. Адам ялгъан айта туруп таймас, даим, биревлер айта туруп тили уьйретсе, даим ялгъан. Гьатта деп айта, шо ялгъан шону жагьаннемге элтер деп айта, яманлыкъ. Ялгъан айтып турса, Аллагьны алдында каззаб, ялгъанчы деп айтып язылар деп айта. Шо ялгъан гиччи зат тюгюл чю, Аллагьны алдында адам каззаб деп айтып, ялгъанчы деп айтып язылып къалмакъ. Бек уллу зат чы. Аллагьу Таала, я Аллагь, бу сыйлы болгъан асгьабаланы юрюшюнден, булар нечик юрюген буса, биз гьадислерден, тарихден эсгереген заманда булардан уьлгю алып, булар йимик бизге юрюмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Булар Расулуллагьны заманында болмакъ озокъда булагъа уллу насип. Асгьаба деп айтагъан даражаны къазанмакъ. Пайхаммар деп айтагъан даражадан сонг асгьаба деп айтагъан даража лап уллу даража. Бир шайых да, бир устаз да, бир алим де, бир вали де, бир салигь адам да етишип болмай асгьаба деп айтагъан даражагъа. Нече адам не къуллукъ этсе, не ибадат этсе де, асгьаба деп айтагъан даража, китапларда лап да уллу даража, пайхаммардан сонг гелеген асгьаба. Озокъда, асгьабаланы да арасында болгъан тюрлю-тюрлю даражадагъы асгьабалар. Булар асгьабалар Расулуллагьны заманында болмакъ булан ва бусурман болмакъ булан уллу насип булагъа Аллагь янындан. Шо кюйюнде башгъа тюгюл, бизге де насип, Расулуллагьны заманында болмасакъ да, Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этгенге, Расулуллагьны умматындан этгенге ва Расулуллагьны бизге суннаты гелген чи дагъы. Шо асгьабалар Расулуллагьны заманында Расулуллагьгъа тынглагъанда йимик, асгьабалар болмасакъ да, Расулуллагьны умматындан болуп, Расулуллагьны суннатын юрютмеге къаст этсек, иншааллагь, бизге де кёп уллу саваплар, кёп уллу даражалар болажакъ. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, Расулуллагь булан бирче сыйлы женнетлерде табышмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.